Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны адырраҭара «Аспорт адунеи». Аԥсны ашкол хәыҷқәа злахәу ареспублика спартакиада аартуп. Аԥсуа еиқәԥаҩцәа қәыԥшцәа Ермантәыла аицлабра иалахәхаратә аҭагылазаашьа рырымҭеит. Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Борис Багателиа асамбо азы адунеи ачемпионат аҟны иқәгылара ҳәа уахатәи ҳапрограмма аҟны. Ааигәа Ермантәыла имҩаԥысыз зхы иақәиҭу аиқәԥара азы жәларбжьаратәи атурнир ашҟа Аԥснытәи аспортсменцәа қәыԥшцәа ааԥхьара рыман. Аха уа ианнеи аицлабра шәзалахәхом ҳәа аиҿкааҩцәа мап рцәыркит. Уи зыхҟьаз ас еиԥш ахымҩаԥгашьа зхы иаҭәазшьаз ртәы дазааҭгылеит уаҟа иҟаз Аԥснытәи акоманда анапхгаҩы азыҟаҵаҩ Игор Бераиа. Значит, приглашение нам прислали, значит, с Еревана наши хорошие знакомые, друзья, с которыми мы общаемся уже не один год. Вот. Ну, на такой хороший турнир не откликнуться нельзя было, естественно, мы откликнулись. Решили поехать посоревноваться. Мы приехали, мы, значит, в Армению, встретили нас замечательно, всё шло, как должно было идти. Вот. И когда время дошло до того момента, как взвесить борцов наших и всех остальных, началась непонятная суета. Вот. Потом в этой суете выясняется, что нас не допускают на соревнования. Мы начали выяснять, по какой причине. Причина оказалась такая, значит, команда Грузии, которая также там участвовала, написала протест. Но этот протест тоже был сделан таким образом, что даже не те, которые проводили соревнования, ни мы, никто об этом не зная, они сделали свои звонки в Грузию, потом с Грузии в Армению и так далее. И вот нас не допустили на соревнования. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы Баграт Хәытаба иҳәеит ари испорттә ахымҩаԥгашьа ус ишааныжьымхо. Иаарласны Аԥснытәи аделегациа Москваҟа амҩа иқәлоит ари азҵаара алацәажәареи изыхҟьаз рахьырхәреи рзын. Иара убас иалкааны иҳәеит ахәыҷқәа ауарҳал аҟны рылшарақәа ԥыршәарц аҭагылазаашьа рымхра, аицлабра ралахәдара, аполитика ралархәра шиашам. Мы сделаем всё возможное для того, чтобы таких ситуаций больше не возникало. Вы, если помните, буквально недавно чемпионат мира проводили в Лас-Вегасе, и президенту Федерации спортивной борьбы России тоже отказали в визе. С таким политическим уклоном, можно сказать. И плюс ещё ко всему, наши спортсмены, поехав, где официально были приглашены, их тоже не допустили. Мы в ближайшее время, создавая круглый стол, сначала в Абхазии, это в ближайшее время, даже буквально в течение недели, с Федерацией вольной греко-римской борьбы Абхазии, с Национальным олимпийским комитетом Республики Абхазия и с другими, значит, структурами, которые непосредственно имеют отношение к спорту. Будем создавать круглый стол, будем звонить и в Москву, и, если понадобится, в другие инстанции, в другие страны. Мы будем делать всё возможное, чтобы этих моментов больше не возникало. Я прекрасно помню, когда вольную борьбу хотели исключить из олимпийского цикла. Мы тогда стояли и с руководством Федерации спортивной борьбы России, чтобы избежать такую ситуацию. И мы всегда поддерживали и поддерживаем инициативу Федерации спортивной борьбы России. Я почему подчеркиваю Федерацию спортивной борьбы России? Потому что в этой федерации несколько человек являются вице-президентами Международной федерации объединённых стилей борьбы. Я хочу, чтобы мы все сели за стол переговоров и обсудили наши действия в дальнейшем, чтобы не было каких-то других подобных проблем. Поэтому не хочу, чтобы кто-то думал о том, что мы это дело оставим без внимания. К спорту внимание и поддержка со стороны руководства республики есть. И мы сделаем Всё, что необходимо, чтобы спорт у нас двигался вперёд. Аԥснытәи аспортсменцәа еснагь аԥынгылақәа рацәаны ирымоуп жәларбжьаратәи аицлабрақәа рыҟны. Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, асамбо азы аветеранцәа рыбжьара адунеи ачемпион Борис Багателиа иҳәеит асовет аамҭазгьы ус ишыҟаз. Аха иахьа аспорт аԥыжәара аҭатәуп, ауаҩы илшара, ихәыцра, ибаҩхатәра цәыригарц, иҳәеит аспорт аветеран. Ари ихала дшцам ааԥхьара ирҭеит, уааи ҳәа иарҳәеит. Ақырҭқәа урҭ есымша, иашала, ҳара уи иаҳдыруазароуп, ақырҭқәа есымша ҳара уи аспорт ани иҟам ҳҳәоит, ани иҟам ҳҳәоит, аха ианакәызаалакгьы ҳара иаҳҿагылоит ҳахьнеилакгьы. Ари ишиҳәаз еиԥш, Игор ишиҳәаз еиԥш, уи Европа акәмызт, чемпионат мира акәмызт, атурнир мҩасуан, атурнир, иашала уҳәозар, дара, сара изхарасҵо ааԥхьара ҟазҵаз, убраҟа иаадырԥшыр акәын абри еиԥш аныҟала, ауаҩы ишьҭра иашаӡамызт, ирҳәандаз ус акәым, ақырҭқәа ирцәыԥхашьошәа, ма даҽакы ирцәыԥхашьошәа иҟарҵозар, уаҩыза ааԥхьара ҟарымҵар акәын. Иҵегь иреиҳаз Ермантәыла ҳәынҭқарра дууп, аиҳаб иахь иасындаз, абас иҟоуп, аԥсуаа ҳашьҭит, соревнование иааит, рышьҭахьҟа иушьҭуеит, иԥшӡаӡам, ииашаӡам ҳәа дара ахаҵгылар акәын. Борис Багателиа иахьагьы аспорт ду аҟны дыҟоуп. 56 шықәса дшырҭагылоугьы аихьӡарақәа ирыциҵоит. Ааигәа Израиль имҩаԥысуаз асамбо азы аҟазацәа рыбжьара адунеи ачемпионат далахәын. Ашдод, Ашкелон, Иерусалим ақалақьқәа рҟынтәи ҳхатәы нҵамҭа шәыдаагалоит. Ишԥоубо аџьармыкьа? You see the flower? No, I see that. Oh. See your dad. Израиль, Ашдод ақалақь, асамбо азы аҟазацәа аветеранцәа рыбжьара адунеи ачемпионат. Минуҭқәак рнаҩс араҟа дықәгылоит Аԥсны еицырдыруа аспортсмен, Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, ашәарыцаҩ Борис Багателиа. Ари аицлабра иара изы 11-тәиуп. Иазгәаҭатәуп иара жәларбжьаратәи ачемпионатқәа рыҟны хәхьтәы медалк шаԥсахахьоу. Хынтә Урыстәыла ачемпион, Москва ачемпион. Иара убас зегьы ирылкаатәуп ҵыԥх Брезентәыла, Салоники адунеи иачемпионхара. Борис Багателиа араӡны иаџьаз медалқәагьы дрыԥсахахьеит, урҭ рхыԥхьаӡараҟны уажәы иигаз. Араҟа Брезентәыла хаҭарнак диацлабуеит. Уи аӡбаҩцәа ииашамкәа аԥыжәара ирҭеит ҳәа иԥхьаӡоит Борис Багателиа. Еснагь аиааира ақәырԥоуп, есымша уи анцәа игәиҭом, ари спортуп, иахьа уажәала ахԥатәи аҭыԥ аныскылеит, сгәы иаанагоит, уаҩытәӡагьы имариам, анеира уанӡагьы аҟаҵарагьы цәгьа мариаӡам. Аԥхьаҟа иаҳбап, иҵегь иацҳҵап, нас, сгәы иаанагоит, иҵегь, сара исхарала иҟалаз ҟалоит, нас асудиацәа рыла изхароу иҟало ҟалоит, егьи ара, нас ус иҟоуп. Аспорт ус иҟоуп, есымша иааиуа ҳәа уаҩԥсы дыҟоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Аӡбаҩцәа рахь агәынамӡара шәымоума? Ну, уа иахьахәаԥшуаз, нас, иахәаԥшуа зегьы, хәыҷык агәынамӡара сымоуп, сахьақәгылаз, сара исҭаланы иҟасҵоз априом аҟны, ҩбалк дара ирҭеит, иакәын иаргьы иҭахыз, абра, 2:1 ҳәа саҵахеит. Иазгәаҭатәуп Борис Багателиа Урыстәыла азы дшықәгылоз, аха иааигәара иҟан Беслан Аԥҳазаа иаацәыригаз Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ. Асамбо азы адунеи ачемпионат аҟны Борис Багателиа ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит. Иара уаҵәҟьа агәра ҳиргеит, ари аҟны дшаанымгыло, аԥхьаҟа иазгәаҭоу аицлабрақәа ихы шрылаирхәуа. Ари аспорт азыҳәан шәара шәықәра маҷӡам, анаҩсангьы иацәҵап ҳәа шәгәы иҭоума абри? Иахьа ишәзынамыгӡаз анагӡара шәашьҭоума, ус шәа избаҟоу? Уи уаҵамхакәан узиааиӡом, ус сгәы иснаҭоит макьана, иаарласны ари аспорт ансыжьыр сҭахӡам, иаҳагьы сгәы аархыҵхыҵуа иалагеит ахԥатәи аҭыԥ ахьызгаз, иаҳагьы ду, иаԥхьа иацысҵоит, еиҭа иааира агәра шәсыргоит, исынасыгӡо. Есышықәса иҟоуп, есышықәса иҟоуп, уи насыгӡалоит, иахьынӡасылшо. 10 шықәса исылшап сгәы иаанагоит. Нас иаҳбап иаало. Ашкол хәыҷқәа злахәу ареспубликатә спартакиада аартра далахәын Асҭанда Оҭарԥҳа. Лара лаҟны еилаҳкаап иҟаз шыҟаз. Хәлыбзиақәа, Асҭанда. Бзиара убааит, Адгәыр. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа. Аицлабра еиҿыркааит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи атәылахьчареи рминистррақәа. Аиндаҭларақәа ирылахәуп 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа рыла ишьақәгылоу Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҟынтә акомандақәа. Аицлабрақәа рпрограмма иалоуп ахысра, ааҩра, автомат аизгара уҳәа имаҷымкәа аспорт хкқәа. Есышықәса имҩаԥысуа ақалақьтә арратә спорт хәмаррақәа рҟны зҽалызкааз иреиӷьхаз акомандақәа роуп араҟа ареспубликатә спартакиада зхы алазырхәырц зылшо. Акомандақәа шьақәгылазарц ахәҭоуп 10-ҩык рыла, урҭ рахь быжьҩык арԥарацәеи хҩык аҭыԥҳацәеи. Агәыԥқәа зегьы ирымазароуп Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ, еибыҭазароуп арратә маҭәала. Уи иацклаԥшуеит иҷыдоу аӡбарҭатә комиссиа. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи аминистрра аспециалист хада Аслан Ҭаркьыл аӡбарҭатә комиссиа ахьӡала аҿарацәа ирыдиныҳәалеит аспартакиада аартра, ирзеиӷьасшьеит ақәҿиарақәа. Аицлабрақәа рҟны иҟоуп спорт хкык. Убраҟа иалкаахаз акомандақәеи, хаҭалатәи аицлабраҟны иалкаахаз ишәанашьахоит Аԥсны аҵара аминистрра иатәоу ахраҿақәеи, амедалқәеи, аҳаҭыртә грамотақәеи, иара убасгьы аԥхьахәқәа. Абри аицлабраҟны аӡбаҩцәа реилазаара иалоу рыхьӡала ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, аманшәалара, аԥеиԥшбзиара, агәабзиара. Мҩамш. Абар уажәшьҭа 11 шықәсоуп Аиааира ҳәа хьӡыс измоу аспорт хәмаррақәа мҩаԥыргоижьҭеи. Есышықәса уаҟа рхы аладырхәуеит хыԥхьаӡара рацәала аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа. Сынтәа аицлабрақәа раартра далахәын Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Иара дазааҭгылеит аҳәынҭқарра аргыларазы аҵарадырра змоу аҿарацәа рыдагьы зымаха зышьаха ӷәӷәоу, еилҟьоу аҿар ыҟазар шахәҭоу. Шәара ижәдыруазар ахәҭоуп, Аԥсны аҳәынҭқарра иӷәӷәаны иҟаларц азыҳәан аҵареи аҭҵаареи бзиан издыруа рыдагьы маха-шьахала иӷәӷәоу аҿаргьы ишаҭаху. Убас еиԥш аҿар ҟалартә еиԥш знапы иану шәара шәоуп. Иахьа излаго аицлабрақәа рҿы зегьы ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, аманшәаларақәа. Мҩамш шәаԥхьаҟа! Ацәҭаԥсарала иалкаан раԥхьаӡа иқәгылараны иҟаз акоманда, уи Тҟәарчалаа ракәхеит. Урҭ ркоманда алахәыла Милана Ԥиԥиа даара лгәы хыҭ-хыҭуан, аха иазгәалҭеит лгәыԥ аиааира агап ҳәа дышгәыӷуа. Сара схатә гәаԥхарала салалеит ари аспорт ахкы. Хаҭала сара салоуп амҵәышәымпыл асра. Сара даара бзиа избоит уи, еиуеиԥшым ахкқәа, аспорт хкқәа срылан. Аха еиҳа баскетбол ҳәа урысшәала иуҳәозар, убри алысхит. Арагьы сахьалақәо рацәоуп, аҩра, амаршировка, убыс хкы-хкыла зегьы. Ҳгәыԥ аиааира агап ҳәа сгәыӷуеит. Аҟәатәи еизго акоманда арратә ҽазыҟаҵара ахы инаркны аҵыхәанӡа аԥсышәала имҩаԥыргеит. Уи анапхгаҩы Бадра Аиба ҩышықәсоуп аспартакиада далахәижьҭеи, аха сынтәа иара дкомандаҟаҵаҩын. Иара иҳәеит, ашкол аҟынгьы арратә ҽазыҟаҵара аԥсышәала ишахысуа. Схала есымша сгәаԥхарала, есымша асоревнованиақәа, аицлабрақәа иалагьы инсарҳәалак, сцалон, сгәы иахәаны, аспорт бзиа избоит. Ҳара есышықәса аԥсуа бызшәала ҳхы мҩаԥганы иаҳҵоит. Сара аҩбатәи ашықәсоуп ара салоуижьҭеи, ари ашықәс азыҳәан аиҳабыра саарҵеит агәыԥ. Ну, сара арҭ аицлабрақәа рҿы ахқәа рызегьы срылоуп. Автомат аимыхра, аибыҭара, аҩра, ртҟәацгыршәла рызегь аицлабрақәа салахәуп. Аспартакиада хыркәшахоит октиабр 30 рзы. Усҟан иалкаахоит аиааира зго акоманда. Абокс азы ижыцәоу ақәыԥшцәа рыбжьара Ленинградтәи аобласт ахраҿа иҽаԥсеитәит Саид Берзениа, уи азыҟаҵаҩ Алик Кардиоглы. Аҟәа имҩаԥысит адомино азы ҩыџьа-ҩыџьалатәи ажәбатәи Аԥсны ачемпионат. Актәи аҭыԥ ааныркылеит Беслан Знариеи Ҭемыр Бганбеи, аҩбатәи Геворг Депониан, Армен Мкртчан, ахԥатәи аҭыԥ рҽаԥсартәит Едуард Хачатариани Петрос Кеиани. Атурнир еиҿыркааит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакеи Аԥсны адомино азы афедерациеи. Ҳа ҳҭнықалақь аҟны ихыркәшахеит аспорт нартқәа рзы Аԥсны ачемпионат аҩбатәи аетап. Уи алҵшәақәа абас ишьақәгылеит. Актәи аҭыԥ ааникылеит Алхас Лагәлаа, аҩбатәи Џьон Хвичиа, ахԥатәи Георги Шьақаиа. Аспорт нартқәа рзы Аԥсны ачемпионат аҟны ԥшь-етапк ыҟоуп. Красноиарск ақалақь аҟны ихыркәшахеит Бувайсар Сайтиев иаԥхьахә агаразы 11-тәи жәларбжьаратәи ақәыԥштә турнир. Уаҟа аԥсуа еиқәԥаҩцәа қәыԥшцәа лҵшәа бзиақәа аадырԥшит. Арслан Гаражиев актәи аҭыԥ ааникылеит. 65 кьыла зкапануа рыбжьара Инал Џьопуа ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит. Азыҟаҵаҩ Ҭемыр Џьопуа. Ахәбатәи аҭыԥ ааникылеит Алмас Қьецба. Аицлабра иалахәын еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи 306-ҩык аиқәԥаҩцәа қәыԥшцәа. Киров ақалақь аҟны имҩаԥысит адзиудо азы 10-тәи жәларбжьаратәи атурнир. Уи рхы аладырхәит аҿари аспорти рзы Аҟәа ақалақь администрациа адзиудо асекциа аӡымҭацәа. Актәи аҭыԥ ааникылеит Иполит Акубардиа. Иара убас аиааиразы агәаҳәара ҳамҭа ҷыда ианашьан. Аҩбатәи аҭыԥ игеит Лука Кәарацхелиа, ахԥатәи Ника Буаа. Абас еиԥш ишьақәгылан уахатәи ҳапрограмма. Уи анҵәамҭахьгьы инеит. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа. Аҵх алҵшәа.